Si supieres poner n'orde les palabres, concasar les idees, la razón, prender la llave de la lluz de la que baxes d'una nuna les paseres de les escalaes de Xacó, y apagala otra vez cuando vuelves per elles arriba, arriba, apurando un último tragu de vinagre de vida, l'agua de la lluvia sobre'l rostru y la chatarra. Si supieres acuriosa'l miedo, la esperiencia, saltate los preceptos, esi oropel que brilla engarzáu nel güeyu del poder. Si supieres ignorar la norma, el catecismu, y entrar no prohibío, igual que'l fueu termina apoderando el cierno duro de la faya. ¿Cuálos son los rumbos de la nueva poesía asturiana? Güei tenemos con nós a Pablo X. Suárez y a Raquel Fernández Menéndez, dos bonos poetes emerxentes nel nuevu panorama de la poesía hispánica. Con ellos falamos de les redes, falamos de la nueva poesía, falamos de los nuevos acentos, falamos del llibru póstumo de Sherezade, que ye l'últimu llibru de Raquel Fernández Menéndez. Falamos de la poesía teatralizable pero magnífica de Pablo X. Suárez. Güei, en Clave de Fondo, esta nueche, los misterios eternos de la poesía, siempre distinta y siempre la mesma. Con nós, Pablo X. Suárez y Raquel Fernández Menéndez.